Northeast 8 Nagamese News viewers khan, aji laga main headlines khan. India aru alag countries te El Nino nimite temperature bishi uthibole pare aru drought bi ahibole pare koi kena climate models para predict kurishe. ULB election te 33% maiki reservation aru government job viva vote mark support te aru bi discussion lobole lage koi kena Higher Education and Tourism Minister Imna Along para koishe. Assam aru Arunachal Pradesh border dispute khatam kuribole border pact sign kurishe. Badminton World Federation para Russia aru Belarus athletes opor te international tournaments te participate kuribole nadibo koa toh maintain kurishe. Climate models predict kurishe ki El Nino toh horizon te ase, juntu para India aru alag bishi countries te gorom hawa toh uthibole pare aru drought bi ahibole pare koishe. El Nino toh gorom ocean pani laga band ase, juntu central aru east center equatorial Pacific te develop kure. El Nino hoa time te hawa juntu west te mare, itu nami jai aru gorom pani toh east phale jai, juntu para ocean surface temperature toh bishi kuri de koishe. Last month, World Meteorological Organization itu sal temperature bishi hobo koi kena warn kurishe. Itu toh El Nino event nimite ase. El Nino matlab pura globe te bishi gorom weather hobo. 2016 juntu world laga hottest year thakishe, itu bi El Nino nimite thakishe. Indian Meteorological Department bi India te 70% El Nino ahibole chance predict kurishe. Hoile bi monsoon toh normal hi thakibo koishe. Itu phenomena toh May te pra shuru hobo koi kena latest climate model pra suggest kurishe. Nagaland Minister Temjen Imna Along janaishe ki urban local bodies election te maiki manu laga 33% reservation aru grade 4 employees recruitment te viva voce marks cut down kura opor te aru bi discussion kuribole lage koishe. State Chief Minister Neiphiu Rio aru State Cabinet ULB election decision opor te inclusive hobole mon jai, hoile bi government Naga civil societies aru NGOs logote ULB opor te discuss kuribole aru bi time lage koishe. Juntu hoile local bodies traditional Naga context te hosa hobole paribo koi kena Higher Education and Tourism Minister Imna Along pra koishe. Union Health Ministry, Union Ministry of Housing and Urban Affairs logote collaborate kuri kena states aru union territories ke country laga 100 district te kha laga rasta, food streets banabole letter dishe. Itu initiative toh khabole sapa aru safe jaga country te thakibole nimite ase. Report hisab te North East te 11 food streets propose kuri kena ase. Assam te charta aru Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Tripura aru Sikkim te ekta ekta. Itu project rasta te kha saman bikai thaka khan hygiene aru healthy practices encourage kuribo nimite ase, juntu pra bimar khan hobole prevent kuribo koi kena Union Health Ministry statement te koishe. Nationalist Democratic Progressive Party Tseminyu Region pra tai khan laga party General Secretary Yuntilo Khan Tseminyu New Town te April 18 rati te physical assault aru life attempt kura toh condemn kurishe. Press release te NDPP Tseminyu Region President Daniel Tep pra itu incident opor te munduk express kurishe aru janaishe ki kunba savage minded lunatic manu iron rod, martul aru ita dhuri kena Kent ke jokhom kuribole intention pra attack kurishe koishe. NDPP Tseminyu Region pra law enforcement agencies ke itu matter opor te sai kena kiman jaldi pare action lobole janai dishe. Kile mane eneka uncivilized manu nimite society te jaga nai koishe. Party affirm kurishe ki culprit ke dhuri kena jail te dalibole tai khan pura koshish kuribo koishe. Mudu aru drugs abuse against fight laga part New Colony Council members kali January pra loi kena April moina tak kiman mudu, drugs aru alag items kiman seize kurishe, itu sob destroy kurishe. New Colony Gaon Bura Hoska Awomi inform kurishe ki seize kura items khan toh sunflower drugs, 200 nishna Spasmo Proxyvon tablets, 100 bottles of rum, whiskey aru alag items thakishe. Tai janaishe ki itu items khan toh Lahorijan area under Karbi Anglong district pra Dimapur te smuggle kure koishe. Gaon Bura janaishe ki Dudu Colony juntu Nagaland check gate osor te ase, demolish kuri dia nimite bishi manu Dimapur te ahi kena ase koishe. Hoska point out kurishe ki colony toh border juntu te kun bi check nakure, tate para aram se smuggle kure koishe. Gaonbura bi mon dukh janaishe ki drugs aru mudu loi thaka te students bishi ase, juntu te maiki manu bi bishi ase koi kena janai dishe. Colony jurisdiction te drug aru mudu nocholabole warn kuri kena Hoska ama baba khan ke nijor laga bacha khan ke bhal pra monitor kuri kena drugs aru mudu nalobole ensure kuribole request kurishe. India Meteorological Department pra North East region te next 3-4 din te pani bishi giribole predict kuri kena ase. Indian Meteorological Department state kurishe ki Arunachal Pradesh, Assam aru Meghalaya laga isolated jaga khan te April 21 aru 22 te bishi pani giribole chance ase koishe. 50 years purana Assam Arunachal Pradesh border opor jamala to kali Memorandum of Understanding Union Home Minister Amit Shah laga presence te sign kuri kena khotom kuri dishe, juntu pra 123 busti itu duita states majote thaka opor te settlement anibo. Assam aru Arunachal Pradesh 804.1 kilometer lamba border share kure, juntu 1972 te Arunachal Pradesh ke Union Territory banai dia pichete jamala shuru hoishe. Union Home Minister Amit Shah janaishe ki country 75th year of independence celebrate kura time itu duita states laga border jamala to pura puri khotom hoishe koishe. 123 busti juntu Arunachal Pradesh pra Local Commission 2007 te naha age te claim kurishe, tate pra 71 busti to itya tak bhal pra resolve hoi kena ase koishe. 71 busti te pra ekta to Arunachal Pradesh pra Assam te ahi jabo, 10ta busti Assam te hi thakibo aru 60 busti Assam pra Arunachal Pradesh te dalibole ase. Remaining 52 busti te pra 49 busti laga boundary to next 6 moina bitor te regional committee pra finalize kuribo aru tinta busti juntu IAF bombing range te ase, itu to rehabilitation require kuribo. Zeliangrong United Front aru Government of India laga majote December 27, 2022 te COO agreement sign kura pichete itu duita party majote official aru political talks laga first round April 19 New Delhi te loishe. Zeliangrong United Front Deputy Secretary, Ministry of Information and Publicity, Alur Sekho pra press release te state kurishe ki political demand laga charter, relevance document logote discussion laga basis hisab te cordial manner te submit kurishe. Itu release state kurishe ki duita side bi nijor laga position bujishe aru kiman joldi pare homeland demand opor dynamics to continue kuribole manishe. Discussion te long drawn Zeliangrong political issue juntu then Zeliangrong People's Convention aru freedom fighter of India Rani Gaidinliu mura pichete address na kuri kena rakhi ase, itu bi address kuribole affirm kurishe. International news te Ukrainian President Volodymyr Zelensky janaishe ki Kyiv ke North Atlantic Treaty Organization te invite kuribole time hoishe koishe. Itya NATO te thaka majority manu pra NATO te Ukraine laga entry support kure, itu karne appropriate decision lobole time hoishe koi kena President Zelensky pra NATO Chief Jens Stoltenberg logote press conference te janai dishe. Sports news te Badminton World Federation pra Russia aru Belarus athletes opor te international tournament te participate kuribole nadibo koa to maintain kurishe. Badminton World Federation first Russian aru Belarusian athletes ke March last year te Russia pra Ukraine ke invade kura pichete ban kurishe.